saudara-saudara. Kita lihat saudara-saudara, Ronaldo membawa bola memainkan bola ke tengah, tapi sayang lemparan ke dalam saudara-saudara. Kita lihat Ronaldo melakukan lemparan ke dalam. Ya, bolanya tersembunyi di bawah. Ya, saudara-saudara, mana saya ambilkan bolanya. Oke, lemparan ke dalam. Ya, kita lihat lagi pertandingan. Ya, permainan semakin dasar saudara-saudara menit terakhir ini. Ya, kita lihat saudara-saudara, terjadi pelanggaran. Ya, oke, dia beraksi lagi saudara-saudara. Ya, tindakan langsung. Ya, tapi dia mengambil ancang-ancang. Ya, dia meninggalkan bola. Bolanya ditinggalkan saudara-saudara. Dia balik lagi ke bola. Ya, oke. Ya. Wow, dia melakukan lompatan keras. Ya, tertabrak dia di tumpukan tas. Ya. Aksinya sangat dahsyat. Ya. Oke. Ya, lompatannya sangat dahsyat saudara-saudara. Ya. Tapi dia sudah capek. Oke. Dia ingin mengganti permainan. Ya, ngambil apa lagi ini?